Kardom. Pini neli labangso a-video mate alam arjan so kabonai nanglitum lang-ik tha jo. Hala JCB asai angdeng pisi klem-ik bom ma pulo tangte neli non nangthan-ikpo. Asai angdeng abangke lason helo. Kadokave kachinghon Karbi solangdo, Karbi arat don sitame, la pini non botor ko-an ke heno angbong sitame, non pi apotsi labangso asai angdeng klem nangkok ma pulo tangte, neli non asap suve sitame lam arjan so bonai ponpo jo, lahelo. Lasi non kevangji niphai 11 lapen niphai 12, ilitum Pinpo Sar Habe Krungsai Ameipi kepaman ponji pura pini ladak pandal mate stage mei kepadoji aphan pura pini ladak labangso asai angdeng deng ponsi JCB ilitum pini klem pon-ik bomlo. Labangso JCB klem-ik pon bom abangke mohet neli paklanglo, ladak abangke non hem konglong mate gari ke parking mate gari ke-oji athai lo labangke. Athe mohu ladak tovarpi along abangke tang-ik-etlo. Lapen ke a-pandal mate stage si kimji adim abangke amo ebela si tang-etlo. Non abangke gari parking adim abangke non ghonta 5 bak lo pulo tangte ilitum tang-ikpo. Athe ladak ilitum kamunthi nai abang lason helo, neli labangso achatai pen kapachinidun abangke kadokave ilitum labangso Pinpo Sar Habe Krungsai Ameipi abangke kechengsi niphai 11 abangke lason helo. Habe kedo-an alongri tin, lapen ke hemai kedo-an, mutiar kedo-an, botimen kedo-an, basapo kedo-an, rong asar kedo-an. Labangke niphai 11 lo. Labangke baji 1 pen niphai narlo tili 1 pen lo pulo tangte pharman abangphu kedeng mate reception pulo. Lapen abangke arni angsam baji 4 an, baji 5 an lo pulote langso kejunlo. Pen baji 6 pen lo pulote ilitum sai angdeng deng pon-ikpo Krungsai Ameipi. Ilitum ladaksi lam pharo, lam suri, lam hajar do-an sitame longri 12, lapen ke manpeng kedo, ilitum Karbi customary law arleng kethe kedo-an ladaksi keme kechokji aphan ilitum chingki chethan pon longpo. Lasi kam hajar suri do-an sitame labangso arni kevangpetji aphan choningridun lethot lethotlo. Neli sitame jo don atum labangso pini sai angdeng do-an che-o tekangsi pini ko-an botor kememe neli ta non jo bhari jangphong thepo labangso arum si do. Non abangke arve sitame botor sitame mepin lahelo jo. Lasi kepachini ponthu lason helo don atum mate pipo phurun do-an. Labangso parking nangkok adim abangke lahelo, ilitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive a CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang aphansi kong aluhi mate chief guest pulo, alangliphansi chopha pon-iklo ilitum. Lasitame neli kapachinidun thuji abangke lason helo. Ilitum pi apot ma alangliphan chopha pon nangkok pulo tangte neli kedamtang alam arjan so along sitame thek pon-ik longpo. Lasi neli pachinidun nangtum abang lason helo. Penang an song hamphang atum mate penang an ove kimi atum ilitum kachingki kachethan nai akenangsot abang lason helo. Neli lam arjan so along sitame comment sitame thek-ik long lapen ke lapu chethan angbong sitame ilitum theklongbomlo lake. Lahai amei athai along jongsi CEM, Team Karbi Anglong atum dokok pulo tangte ilitum party a-meeting ma mate political pondet ma pu atum ta inut banghini atum kaningje ta do. Kamatha tong kele tong-ik theria tahai lo pusi neli ta jongdun-iklo. Sitame laso along ilitum kamatha nangji abangke ilitum akhei sitame kereng saver nangjilang pulo tangte ilitum akhei sitame ansose labangso pirthe ahithi along ilitum ansose pachethangdunji aphan pulo tangte ilitum akenangji labangso a-council komat aphansi labangso a-council kevanpilo, labangso a-council pini arni ilitum aphan arjap tan konat penlo, halabang chinilo pulo tangte ladak political pu ilitum politics pu palut damdedet tahai matha tong thekthe ako alanglitum aphan sitame choningri lethot lethotlo lake. Ilitum hajat asai angdeng along sitame tangka poisa mate kecho kejun pen danglok transportation, gari motor kedo kedam kevang aphan akenangsot pulo tangte ilitum konatsi kehangpo. Lasi lake ilitum a-council lo, ilitum kachiki nangji adim lo, pini ke BJP tahai, seta penap penapdik Congress sitame, lake ilitum a-council pusi itum chipu nangpo, Congress a-council kalilo, BJP a-council kalilo. Lapen ke APHLC pusitame alanglitum a-council lapu kalilo. Karbi akhei kosonsi ka ephrang kemesenji ma, mate Karbi akhei atum kereng saver nangji ma, laso kamatha nangji pulo tangte ilitum ikhi edat konatlo pulo tangte ilitum a-council hala helo. Lasi kedamtang kachinine dam an atum aphan sitame neli kapachinidun kangtung abang ke lahelo. Ilitum lahai abang ke ilitum kachiputot abang avedet nangpo. Pini labangso amei ilitum kebi nangkok abang ke ilitum pini cha Socheng along Rengbonghom laso recho ahut phachot pen pini an sitame ilitum laso asai angdeng thedung kachepha kachingki kachethan jiroi pen ave apotsi pini ilitum la-an angdeng sitame nanglelo, anuttin thekjam rejamlo. Lapen ke Habe atum ko-an aman apeng ma keklem nangji kedam nangji, ko-an a-level si alanglitum keklem kedam mate kekhi kerok keran kedam unchotji ma. Lapen ke Mutiar, Basapo, Hema, Ibotemen, rong asar atum koson ajakong, lahai sitame ilitum kachethan kachimum recho along pen ilitum pini laso kang-arveng ajok pini ke ilitum penang an ilitum pu dikdak sai asonsi do ilitum. Lasi non khei vi rangrang apor ilitum kamatha nangji abang ke ilitum a-Karbi recho dokok lang apotsi ilitum pini an sitame Sixth Schedule mate council pu ilitum dolo. Lasi ilitum kachohang nangji adim abang ke lahelo. Ilitum atiripi ke tangka poisa pulo tangte hala helo. Seta neli akethenei akachini kangtung neli jongjung kamathadam nanglitum sitame comment along sitame tok-ik tame. Athe ilitum pini song hamphang don sitame ilitum Sixth Schedule pu hangjolo. Ilitum sitame atiri konatlo ilitum chochinine. Atiri konatlo pulo tangte ilitum ladak helo, Ronghang Rongbong Rongrak along helo. Angkurpilo ilitum akhei, ilitum a-Karbi angkurpilo. Lasi laso Karbi akhei ajutang ajubat anim arokom pindeng sumpot nim porom nim puthi do-an sita kapareng sapverji lang pulo tangte ilitum angkur along lang kechor nangji akenangsot. Angkur konatlo pulo tangte ladak helo, neli kachinidam ateng pulo tangte. Lasi kadokave Karbi solangdo arat do-an sitame non kevangji lang ave ave kereng sapver nangji lang Karbi akhei pulo tangte ilitum ladak helo. Lasi neli kai sitame ningjelo, isi arong atharve athe along athe si chithi ara cholo. Angkur lang kechor aphan anuttin sitame kamatha ing-ar tanglo pusi neli mathadam. Lapotsi pini neli ko-an arni arve pu nangkoklo. Non botor sitame mepin. Lasi neli sitame sai angdeng do-an pen che-o tekang si labangso ilitum labangso 11 pen 12 pen po Sar Habe Krungsai ameipi kebedo ponlong nangji aphan pura neli sitame kabor-idun, ladak abang ke gari ke-o adim iklo. Non nelitum chunpo dokdoklo. Laso along kadokave sanko do-an Karbi sitame cherap chetupo pu neli ning thelo. Non kevangji lang a-ove ove mate ove kimi atum sitame itum angkur konat ma, lapen itum keklem nangji akam konat ma, koson ma, ilitum khei along kereng sapver nangji lang, pirthe a-ichi along kedodun, khei kangthim kedo nangji pulo tangte lahelo. Lahelo don atum, lasi neli pini kadokave sankur Karbi do-an, Habe kedo-an, lasi non kevangji labangso longri 12 pen sitame, lapen ke song hamphang do-an sitame kacherap chetu chunpo pusi neli ning thelo, nangsi nangtheng konkoklo. Kardom.